Hai mak, hai ayah, lôn peugah peumbuktian saboh. Barokon hana lôn peutrang masalah pergerakan dalam BMU. Watée geutanyong lé ureuëng, "Keupeue lé program BMU?" Lôn peugah alasan-alasan nyang logika ala kadar. Lheueh trok si Samsul Bahri, keunan deungoe-deungoe Samsul Bahri nyang geujak cok lé Haji Uma ipai Jakarta. Uroe nyoe jih geupuwoe bak lôn dan jih uroe nyoe na sajan lôn i dayah lôn. Putra keujadian bak jih, aneuëk korban keuhancuran keuluwarga. Mak jih ngon ayah beupisah, umu jih 17 buleuen. Pat mak hana ituri intat uroe nyoe, ayah juga hana itusoe. Udeb ngon nek nyang cukup gasien, rayeuk jih deuk-deuk droe. Tamat SD, keuhidupan meunan-meunan jih. Jak bacut-bacut nyang meuranto, trok u Medan, dari Medan u Palembang, dari Palembang Pekanbaru, dari Pekanbaru trok u Jakarta, ban saboh nyan. Ukuran deuk pernah ipiléh bu bak jalan. Hana irumpok gaséh sayang meu-ubé dhoi po bak ureuëng Islam ipeugah keudroe. Kareuna jih ka lagée nyan icok lé salah sidroe kafé, awak Cina, ipuwoe u rumoh, ijok buet, ibi bu, ibi péng. Ikalon tri jih lagée nyan goe ureuëng gét akai. Iteupeue jih nyan gob, iteupeue nyan gob, tapi irumpok gaséh sayang bak ureuëng laén. Itanyong treuk, kah seulama dalam Islam na ka rasa lagée nyoe seunang? Hana. Islam nyan cit kon. Islam agama peunjajah. Bukti jih kah uroe nyoe hana soe tulông keuh. Nyang tulông kah soe? Hai droeneuh. Awak lôn kah? Nyo. Kah peue ka piléh Islam, peue ka piléh kamoe? Meunoe, ilôn inoe keurumpok keuhidupan. Ka keuh tamong. Kana jibahasa bak HP intat uroe nyoe mantong na. Lôn hana syara ma kulang Islam nyan hana peureulée kuat woe wajéh. Na kah? Mantong na bak YouTube haba jih. U malam nyoe juga lôn peugah bak droeneuh. Hana salah jih lagée nyan dimarit. Memang hana irumpok gaséh sayang bak ureuëng syiek. Hana irumpok gaséh sayang bak geutanyoe. Meunyoe geutanyoe tapet mata tapike keu udeb droe tok, han tateupeue tanyoe ngku. Neuci teubiet dari rumoh tanyoe, dari keuhidupan nyang ka biasa nyoe, neuci tamong siat lam rumoh ureuëng gasien, neuci ngieng. Gobnyan ureuëng Islam, tanyoe ureuëng Islam, pakon hana saban keuhidupan. Barô sayang Rasulullah keu geutanyoe galak Allah, peusaban siat udeb tanyoe ngon udeb gobnyan. Paling tidak berbagi kasih sayang. Inilah tujuan pergerakan BMU. Nyoe teungku nyang maksud. Nek tanyoe jameun ka lheueh geubloe kapai ngon péng bacut-bacut teupok. Kon rumoh BMU geupeugét, kon rumoh aneuk yatim, waboh geubloe peusawat, kon peusawat tom. Bèk neumikir peusawat nyang pupa-pupa lé aneuk miet nyoe kon, kon peusawat Doraemon. Peusawat biet-biet, mandum tateupeue. Pane péng geuh? Geujak kueh breueh nyang teumon iböh lé Jepang. Geujak kueh péng nyang tinggai bak keunaleueng tamè. Geusöm bèk icue lé Jepang. Geupeusapat bacut sapo, geujak bloe Teungku Putra nyang tinggai, geupeubloe demi keuhormatan negara. Karena keuhormatan negara nyan keuhormatan bahagian daripada agama. Ka lheueh geujok. Nek tanyoe ngon sepakat ramé-ramé, saling bantu-membantu, bela-membela. Inilah yang diajarkan oleh Islam. Hebat Islam bukan karena orang kaya. Hebat Islam karena besarnya sosial antar sesama Islam. إن الله وملائكته يصلون